musical de la hormiga y vamos a demostrarte que mi vida con tu vida son de lo más parecida. Un programa del corazón, hormiga blanca, un nódulo, el hormiguero, un material, el hormigón, una atracción, la hormigonera, una canción de amor. Hormiga mía, no sé qué decir ni qué hacer para verte feliz. Una dura visión. Hormiguita, dime por qué. Una de música pop. Vaya lío, los amigos de mi hormiga son mis amigos. Una película de acción. Hormiguedón. Una de amor. La hormiga bella. Una comparsa de huelga. Los hormigueros de patio. Una de isla. La hormiga de la sal. Una de mujeres. Hormigueando por tus calles. Un paso doble. Una hormiga me dijo, una hormiga mía. Una cartana. Yo me pongo ya hormiguea, yo me pongo ya hormiguea. Las hormigas sueltos mar en la calle, mi tropa de soldado está invadiendo la ciudad. Con la fuerza de millones de bichitos, marginados y barditos a los que tú sueles pisar. Y hoy yo quiero ser su voz. Que mi hormiguero, que da sitio, únete a mi batallón. Los chinchorros, las turitas, las arañas chiquititas, los piojos de los totos de la vieja compañía. La moquita, los gusanos, la larvita, mariquitita que antes se llamaba Juan Ramón, la laía cojonera, y hasta moja mojonera, cuanto más aviso, mejor. Que mi hormiguero, que más sitio, únete a mi batallón, que comience la frenética presentación de estas hormigas, la Armada Invisible, que ya sabemos ya más o menos a qué se refiere, y la verdad que han conjugado magistralmente pues con canciones conocidas del ámbito nacional en todos los aspectos, incluso carnavalera, pues con su vida cotidiana. Sí, hombre, es un poquito llevándolo un poquito a la vida de las hormigas, como las hormigas lo verían. Y también utilizando los varios cambios musicales y terminando con la presentación de los currulantes, que la encontrará perfectamente porque el grupo la verdad suena de maravilla. Lo defiende a rabiar con unas voces impresionantes y es uno de los fuertes de esta gran chirigota. Es uno de los fuertes de ellos y Miguel. Una noche mágica para todo el que está enamorado como es la noche de hoy. Y dedicarle este paso doble a todos aquellos que creen que el amor está por encima de todo, incluso después de la vida. En especial a la mujer que sabe que su marido está seguro, seguro enamorada de ella, que es la mujer de Antonio Enamorado. Claro, es que vamos, yo creo que viene al cuento. Él está enamorado, pues se llama Antonio Enamorado, muy bien Paco. Simpático y showman de este grupo. Vamos a escuchar el primer paso doble que no tendrá desperdicio, seguro. Aquí, en el mundo de los vivos, hay mi dulce amor. Y si la vida sin mí no es como dulce la espera, si no le encuentras la salida, sigue la carta, compañera, y no tenga prisa en venirte para arriba. Tú vive la vida como hacías conmigo, sal con tu amiga, ve a ver a tus hijos, juega con tus nietos y no pienses en mí. Anda y sécate esas lagrimitas, porque estás más bonita cuando eres feliz. Peínate el pelo y arregla esa carita, abre los ojos.
mamíforo, viejecita, no me castigues con verte a ti sufrir. Yo no sé cómo será el cielo, aunque sin ti será un infierno, pero volveremos a vernos, nuestro amor es tan eterno porque no tiene final. Y cuando te llegue ese día, sube sin pedir permiso. Cuando a Jesús se le da la vena y se le va la pluma, hace este tipo de maravillas, las cosas como son. No, la verdad que pasó una maravilla, tanto en música como en letras. Ha sido una declaración de amor, incluso después de la muerte. La verdad que es muy bien, muy bien. Yo creo que emociona aquí a la mayor parte del público. ¿Qué tal, Joaquín? Jesús, una vez más, cuando le toca pegar pellizco, lo pega, y de qué manera. Una bella carta de amor de ese hombre fallecido a su mujer, una pura poesía. Cuando Jesús le quiere ir al cuello, va al cuello perfectamente, y cuando quiere tocar el pellizco, lo toca. Haciendo tipo ahora la arma de invisible. ¡Cuatro lobitos! Bueno, ahí está nuestro amigo, nuestro canijo, como cariñosamente le llamamos. Ahí tenemos a un grupo de gente muy conocida, muy querida, la voz prodigiosa de Juanito, a quien le mando un saludo aquí cuando escuche su vídeo. Ahí tenemos a mi hermano Diego Pérez, Yeye, Paquito, Miguelón, el gran Miguelón, y mi compañero y fiel rival en las canchas, Iñaki, al que de aquí le mando un abrazo. Es muy fuerte, la verdad que es un grupo bastante potente. Y que cantan a rabia, ¿eh? Juan Carlos está por ahí, vamos a escuchar el segundo paso doble. Aunque van marcando letras, sí, con un guiño al gallinero vi dos palabritas a Huelva, te ponen en pie. Pero qué pena me da ver cómo a mi bombonera, después de 30 carnavales, se la lleva al huerto cualquiera. Y tú, a veces me parece mentira cómo Huelva. Al que viene de fuera, no van al sorteo, no van a la entrega, y cantan el día que quieren cantar. Y algún año el que te ha levantado no dejará tirado en la preliminar, que yo no pido que le cierren la puerta, pero esos grupos se ríen de Huelva, y antes que cuidar tanto a los de fuera, es tu cantera lo que ya paso doble, acaba de cantar rompiendo, pues yo creo que muchos esquemas, y además yo creo que diciendo claramente lo que mucha gente dice en otro sitio, que las estrategias que vienen de fuera se aprenden con mucha facilidad, o por lo menos bajo mi punto de vista, cuando nos acordamos de gente que debían de estar aquí y no están en este año, ¿no?
Hombre, la verdad que cuando uno... Siempre es difícil ser profeta de tu tierra, pero cuando uno se siente agradecido en tu propia casa, lo normal es que se canse y se quede en el cuarto de ensayo, como le ha pasado a los pollos, como le ha pasado a tantos grupos que se han quedado en el camino, lo que dicen ellos, que tarde o temprano se terminarán cansando todos los demás, y es muy triste. Hombre, viendo el caso, por ejemplo, lo tengo que contar, por ejemplo, que tengamos un autor de Huelva... Ay. Ha pasado hace poco que tenemos un autor de Huelva que da un pregón en Punta Umbría y que no se ha tenido en cuenta, por ejemplo, a la hora de hacer el concurso. Bajo mi punto de vista, son detalles que yo creo que hay que cuidar más y mimar más, y después estamos constantemente llamando a las agrupaciones de fuera para que vengan a concursar. A mí me parece una pérdida de tiempo y una absurdez, pero vamos, un punto de vista que, bueno, que simplemente es el mío. Arriba, no siento envidia ni siento celo. Cuando me subo aquí arriba, no siento nervio ni siento miedo. Cuando me subo aquí arriba, no siento pánico ni mareo. Que cuando subo aquí arriba, lo que yo siento es un hormiguero. Va a desarrollar el tipo. Vimos mi foto de hormiga. Había hormiga cabezona y hormiga con una gran barriga. Había hormiga pequeñita. Y hormigas con mucha boca, había una clase de hormigas para cada uno de las cigotas. Había hormigas maqueadas con el pelito ahí para arribita. Había hormigas que tenía todo el día suelta la barriguita. Lo sentimos, pero hoy tú eres amigo y compañero. No hemos visto ni una hormiga con esa napia, mejor te viste dos hormigueros. Sin hormiguero está en peligro de extinción. Llámame sin hormiguero, necesita un batallón. Llámame sin hormiguero, se formó una rebelión. Que allí iremos con escudo y con lanza. Pero no me llame a una ambulancia. Juega al fulbito, pero es más guarro que una caquilla, porque el niño empuja más que dos roscos en un plato en saladilla. Apunta buena manera, pero tengo que tener paciencia. Solo lleva tres partidos y ya me han dado 10 tíos pa' urgencia. Le llaman el ambulancia. A mi chiquillo que pena, pues delantero que coge pa' Juan Ramón, Juan y Pantarena. El otro día en un córner remato como Cristiano, cayó encima del portero y lo aveado como Ortega Cano. Y si un jugador rival se encara con él y habla sin tapúo, le puede dejar la boca con menos dientes que el Araújo. Yo lo voy a traer pa' acá, lo voy a sentar en la butaquita. Verá como ya la comparsa de serpiente no se mete con la hormiguita. Llámame sin hormiguero, está en peligro de extinción. Llámame sin hormiguero, necesita un batallón. Llámame sin hormiguero, se formó una rebelión. Que allí iremos con escudo y con lanza. Pero no me llamen a una mudanza. Ya está, ya ha terminado la tanda de cumpleaños. Ahí está Rafael, no había visto a Rafael todavía porque me estaba escondido. Tanda de cumpleaños simpática, muy localista, muy bueno. Además, con ese, yo pensaba que iba a terminar con lo del fútbol. Digo, verá cómo me mete un palo. Por eso decía, este va para mí, va para mí. Digo, don Paco, a Iñaki y a mí nos vamos de verde. No, hombre, se la ha devuelto a la comparsa de Isla, que no podía haber visto. Y nada, el estribillo correado por todo el público. Ya correado, mira que era raro al principio y decía, sí, pero, ¡ay, ay, ay! Pero como tiene que ser, como es, pegadizo, como claro, tiene que ser el estribillo. Lo importante es que sea pegadizo, y eso es lo que han conseguido estos hormigas. La verdad que Zuli sabe hacerlo, sabe llevarlo bien, y sabe concursar, que es lo importante, y además entretener a la gente, porque tiene a todo el público revolucionado, ¿eh? Es horroroso este hombre.
Cada vez que sale, no hay ni un alma en la carpa. Te lo no, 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 que va. Hasta el padre aquí hasta dentro. El padre está aquí dentro, que ha ido un hombre. Lo ha mandado por una Coca-Cola y va a hecho que hasta que no termine de Zuli. La verdad que uno le ha pedido el nombre y dicho que se lo haga, Joaquín, ¿qué te va pareciendo? Cuéntanos algo. Para adelante o para atrás. Como las hormigas, para adelante. Eso es el para atrás de los cangreos. Como siempre, genial en el ritmo, en las pamplinas que te metes. Y luego en el duelo entre autores, que Fran Sosa le sortó un couple en preliminares y ahora se la ha devuelto de Zuli Pero Gil con todo el cariño chirigotero en su pase de semifinales. Estupendo, como siempre, el grupo de Zuli. ¿Qué me gusta estos diálogos entre autores en el escenario? Sobre todo esto es bueno. Popurrí. Con un toque de humor, como pude formar y este mojón de batallón. En el hormiguero yo vi una hormiga tirada en la trinchera, estaba chillando igual que una rata. Parece que ha visto la estrella que va a picar. Va a ser una gran fiesta y le entraremos a la mariquinina y a la salamanquesa. Pero al llegar nos miramos así, no puede ser verdad que lo que pasa aquí, no había nadie en el bar, no había ni una así, esto no es lo que era. Había allí menos gente que en el Facebook de Adán y Eva, o lo que es lo mismo, que había allí menos paño que en un concierto de Camela. Y volvimos al hormiguero con el alma por los suelos por no haber pillado canción. Y con el colofón entonamos la canción de los buenos borrachos. El gañafote, el maricón y el gañafote. De matrimonio de un gañafote.
porque soy una hormiga, tengo una vida de mierda. Pero yo no aguanto gente, tampoco pago hipoteca y además no tengo suegra. Yo no voy a quitármelo de la cabeza cuando me bailando, ahí a la duquesa, que me parecía una salamanquesa, porque la duquesa te bailaba así. Ya las hormigas se van, mira cómo rompen filas mi bala, yo para hormiguero se va, dejando sobre la tabla y el corazón, pom, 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 pom. ¿Qué más te puedo decir que no te haya dicho ya? No puedo verte sufrir, no quiero verte llorar, como no voy a volver dispuesto a morir por ti, que soy el mismo que fue, que sigo loco por ti. Mi batalla un chirigotero, mi hormiguita guerrillera, mi tropa de compañeros, mi armada carnavalera. Aquí estará cada febrero defendiendo tu bandera y presumiendo de choquero más allá de tu frontera. Pero deja que maquille tu penita y con un par de colores que yo te pinte la carita. Pero tienes que venir porque tú me haces falta aquí. Porque sin ti no sé vivir. Y vente a mi hormiguero y descubrirás que esto vale la pena. Si permites que el aire en el febrero te despeine a su manera. Y vente a mi hormiguero, que aunque da muchas cosas por